Kua paku māmā ake te utu mō te hiko i roto i ngā marae o Ngāti Porou. Nā te mahi tahi a Te Rūnanga Nui o Ngāti Porou me tētahi o ngā umanga hiko nui o te motu i roto i te kaupapa Nāti Power, kua kohia ake te 12,000 tāra hei āwhina i ngā marae o Ngāti Porou ki te patu i wā rātou taurewa hiko. He whananga hiko te whāinga a Contact Energy rātou ko nā marae o Ngāti Porou. What's in it for Ngāti Porou is assistance with assistance with the opportunity to reduce the amount of amount each marae has to pay for power. He mea hou tēnei mō Contact, arā hoki mō Ngāti Porou, tēnei mea te Ngāti Power. Ā, e ono marama te roanga o te kaupapa nei, Nā, i roto i tēnā wā i nui ake i te 11,000 tāra te pūtea i kohi ai e tātou. Nō reira, e 230 tāra ka whakawhiwhia ki ia marae. Ko te tikana, mō ia uri o Porourangi ka whiwhi hiko mai a Contact, he 50 tāra ka tohua ki te hiko o nā marae. Nō reira, he kaiutu hou mā Contact, he toa matarua. The concept is a good one, so it it's worth pursuing. But getting people to switch to a different provider is is not easy. He nui te nama o ngā iwi kua whakapā mai ki a mātou o Contact, e pīrangi ana ki te tū kaupapa pēnei ki a Ngāti Power i roto i ō rātou ake rohe. E 50 nā marae o Ngāti Porou ka whai hua i tēnei kaupapa, mō nā marae e noho ana i waho atu i te wāhi hiko, ka whiwhi tiaki tonu hei utu i nā nama. Heoi ko te moni tētahi noa iho o nā paenga mā ngā marae o Ngāti Porou. Kai te hiahia hoki rātou kia whakamahia kaupapa pēnei mā te inihua me ētahi atu take. Using the leverage of our you know of our population base to to get a good deal for our marae for insurance. So, you know, Ngāti Power is about powering our marae, Ngāti Insurance is about, you know, protecting our marae. He neke atu i te 70 mano nā uri o Porourangi e noho ana ki tēnei whenua, nō reira he nui tonu nā mahi kai mua i te rūnanga me Contact. I tēnei wā ko te mea tuatahi mō mātou, ki te āta tirohia ki ngā painga me ngā hikinga me ngā hua o Ngāti Power, arā, ka ka ahu whakamua mai konā. He tauira noa iho tēnei kaupapa, heoi, he tauira kua timata i runga i te pai. Peata Melbourne Te Karere.